shackles right off your back, doesn't it? We ruined Sarah's life and it's like you don't. Ibaza ngo ngo turahanga ha twangije ubuzima bwa Sara. Yari umuganga tumwangirije ubuzima komeze nk'acyo bikubwiye. That what you think? Sarah's back there in prison. Does that seem fair to you? It's fair. Ese baza wa mugabo wapfiriye muri gereza wari umuseriviya hejuru yawe. Ibyo byuga bikuko ntabyo byacyo bikubwiye nk'umuntu mugeze ukuri. Boy loses girl. Who should it be about, Link? Westmoreland? Ibaze nga Westmoreland wa musaza DB Cooper amafaranga yaduhaye ni byose kana twitangire. Byose akomeze nk'o ntacyo bikubwiye ntabwo utekerezaho nta nubwo bifata ngo binakureba. Let me stop you right there. Remember the name of the guard that was murdered? Ese umugadi cyangwa umurinzi muri gereza wapfuye hejuru yacu nje nawe ungizene basi n'amazina y'umuryango warabuze ngeze ukuri. Shut up, Michael. Please remember his name. Ese amazina urayibuka basi ngeze ukuri. Ushizirikana ko benshi bapfa hejuru yawe. Ibaze nka T-Bag ari hano hanze. Umunsi gusa arimo arica abantu. Ari amaraso yose arimo gupfa abantu twebwe zabaswa. Every life he takes. Abantu bose T-Bag arimo kano kanya kwica. Nitwe tumeze ngo tumuha uburenganzira buca kuri nitwe twamushize yagereza twamufungoye. Kandi cyane wowe nyirizina. Ariko ntabwo biha agaciro. And for what? I didn't ask you to do what you did. Ariko nubundi ujya kumfunguza ntabwo nabigusabye. Niwe wamvanyiyo. They were going to kill you, Link. Bari bukwica Link. No si yo mfa ngo manga ubundi bwunyurira biramarira iki. Take that back. Basi ni yumfa. Hako ntunyurire. Kigoryi gikuru cyari kigoryi. Cyo ni cyamamfu. Ni cyamamfu. Ni cyabimbwe iki. Bararwana karabaye. Tangiye kurwana kandi Link ni indwanyi. Bijyaga mu kurwana yafunagura muri umunawe. Yamukonyora. Yanze kumukubita gusa. Aramwihorera buriya umukuru aba ari umukuru. Mugenzi Michael afite izambabazi zimwe za gipfura za kera. Umuntu arapfuye hejuru yanjye ninjye mushize mu byago ibyo ntago Link bimureba. Link yarababaye. Link yakuriye imihanda isi yaramunukiye. Ubu ngo hasigaye abaho afutse amazuru gusa. Bad as I feel about Sarah. Ati rwose nakubeshe Sarah arambabaza. Ariko bisa nkaho Sarah yarafite chance. Yarafite choice. Veronica didn't. Ariko ntago Veronica yageze agira amahirwe. Ajya kwicwa. Ntago bamuhitishijemo ngo Sarah wenda yahisemo. Iyo atifunga wenda ari guhunga kanirukanka. I listened to her die, Michael. Numvishe Veronica apfa. Bamurashe numva. Wewe ugize imana warafunze njye wanjye yarapfuye. Bose babona abakunzi babo. Her dying there was nothing I could do. Yapfuye numva nacyo mfite nanakora. Mbyumva kuri telefone. We've lost so much, man. Mwana ni byinshi mwisi twabuze. We've lost so much, man. We can't afford to lose each other. Ndetse byinshi twabuze muri iyi si ngira ngo muri kano kanjye sigene nyine twenyine. Rero twirinde. Nta mpamvu yatuma dutandukana cyangwa munyeze ngumwe abari mugenzi we. Cyo gihe umfata ngo ufate nunde kurumbazwe. We just can't. Byinshi twambuwe.